Vawituk July tarik ni 12, kum 2020. Online service lo thlirtuhai po po in rengin chibai ka buk cheu a. Bung 16-na chang vawn, chang 18-na hi ei rengin ei lo tiem thei naw ding a ni khawmin hang tiem lang ka ta. Chu chu ei rengin ei lo tiemna ei ngai el ding ni sien la. Chang 18-na chun, chun nang Peter i nih ti ka hril che. Hi lungpui chunga hin ka kohranhai rem ka ta. Mithi khawkul kawtkharhaiin chu chu ngam naw ni hai, ti vawituka ei subject ding, ei chang vawn ding a nih. Ei thuhawngna ang deuin, vawisuna ei inchuk ding hi ei Bible-a chun thupui pangain a mi ṭhe pek a. Ana chu ei inchuk laibu ruok chun thupui pathum lien tak takin a mi ṭhe pek ve thung a. Vawitukin ka hei nuom dan chun a Bible-a a thu a mi ṭhe pek ang hin hang fe inla ti ka hei nuom a. Chu chu bung 16-na chang 1-a inthoka chang 4-na ei inchuk hmasa tak ding chu inchikna inhmutir dinga Isu an ngenna. Chang 5-na inthoka chang 12-na Pharisaihai le Sadukaihai chawla inthoka fimkhur dinga infuina. Chang 13, 20-na sunga hin Peter-in Isu chu Krista a ni zie a puongna. Chang 21-a inthoka chang 23-a hin Isu a thina le a hung nawkna ding a hril nawkna. Chang 24-a inthoka chang 28-a hin mani le mani intheinghil dinga kona a nih. Chuonghai chu vawituka ei inchuk ding thupui ṭhe naw hai an nia. A bu sung ei lut hmain a pu tieng meta an chanchin hi ei sui ding, ei suina a ei hril ta naw ding a ni leiin ei lo hriet hmasak dingin. Pharisaihai le Sadukaihai hi tuhai am an nia, ieng ang ringna nei am an nia ti hi ṭhenkhat chun lo hre ngei ta na chu ei hrietna sukzauna dingin. Pharisaihai le Sadukai ei tihai hi Juda sungkuo laia hin nina poimaw tak el an nei a. Chu chu an nina poimaw tak chu Supreme Court an tia rorelna insang tak el member 70 umna laia chun Pharisai le Sadukaihai hi member poimaw tak el an nih, an nin an chal ei nih ti dingin a um. A pahnina, Pharisaihai le Sadukaihai chu Judahai sakhuo, ni lo, politics fe dana, sakhuo le politics fe dana thuneina insang tak el kenkawtu an nih. A pathumna chun Juda dan umhai, Juda dan hmang dinga umhai, zieka le ziek naw umhai kenkawtuhai an ni bawk a nih, an pahni hin. Le bu sung lut inla, chang 1-na inthoka chang 12-na sung hi thupui pahnia ṭhein a um a, mi dawk le hang hril kawp inla ka hei nuom a. Pharisaihai le Sadukaihai Isu kuoma an va fe a, ama fena dingin, vana inthoka inchikna inentir dingin an va hni a nih ti ei hmu a. Ziek ṭhena chu ei inchuktirna bua chun hi hi a um nawh tia ziek a nih. Aigupta rama chun khaw ṭhat ding le khaw siet ding siensiena hi an nei ve naw leiin, ei inchuk lai bua a hril dan ang chun Judahai ruok chun hi inchikna hi an nei ve thung a, Aigupta mihaiin an nei naw leiin hi hi chungchang thu hi Bible-a ṭhenkhata chun chu manuscript-a chun ziek lo a um angin hril a ni a. Judahai dan zieka um le ziek lova zawm dinga kenkawtu mi pahni, Pharisaihai le Sadukaihai pahni chu Isu kuoma chun an va fe a. Van inchikna le thil dang danghai mihai laia hriltu ni hlak bawk sihai chun Isu kuoma an va dawn hi thil inkhan naw tak el a ni a. An chuktirtuhai vekin midang kuoma ieng am a nia va ti chu thil fe dan chu ni chu ni lo a nih. Amiruokchu ei Bible-in a hril dan chun ama fena dingin a ti a. Isu an va fena dingin an hriet sa amanih, an hriet naw sa khawm a ni thei a. Isu an fiena dingin, Isu'n an thil hril kha, anni kuoma thil hril kha an pawm nuom leia an van dawn ni lovin, an fiena dinga thil an van dawn hi Isu'n a lo hriet tlat lei hin, thil dang inchikna iengkhawm, van inchikna amanih pek an ni naw ding chungchang thu hrilin, Jona inchikna chau naw chu an kuoma inchikna hrim pek ni naw ni, tiin a lo hril a nih. Hi taka Jona inchikna a ti hi, Jona chu ni thum le zan thum ngapui sunga a um a. Isu Krista chu ni thum le zan thum thlan sunga umin a tho nawk a, tho nawkna hmathuoitu niin thina hnein a tho nawk ta ni ti entirna dingin Jona chungchang thu hi a lo hril. Chu chu bak chu pek an ni naw ding a lo ti a nih. Chang 12-na, chang 5-na inthoka chang 12-na hi hang en nawk inla. Pharisaihai le Saddukaihai chawla inthoka fimkhur dingin. Pharisaihai le Saddukaihai le chun ama fiena dinga an hohlim sung hi Isu chun a dit tawk hmel khawp el. Ei en chun a nghawk khawm chu nghawk vieu mei tih. Dil ral khing tieng chun inchuktirhai chu a ṭhuoi a, an kaisan ta dai nih. Inchuktirhai chu a falin a ṭhuoi tawl a. A thil hril chu poimaw khawp el. Pharisaihai le Saddukaihai chawla inthok chun inveng unla, fimkhur ro, tiin inchuktirhai an fui a nih. A ṭhuoiruoihai lak chun hi ṭum hin Isuin a thil hril le ṭhuoiruoihaiin an lo ngai, a ngaitu le a hriltu hin an inman fuk naw am a ni aw ti dingin a um a. Anni chun bei chungchang thu a hril am a ni aw an ti a. A san chu hi ṭum hin inchuktirhai lak chun fak ding bei an lo chawi si naw a. Chawl chungchang thu a hril chu bei an chawi naw chungchang a hril kawp ning a tih ti ang deua ngaidan chu a lo um ni ngei ding a nih. Chawl ei ti hin tlawmte zuk hril sa met inla. Chawl ei ti hi ei hriet deu fur nuom a um a. Zu an suong ding chun chawl lo thei lovin an hmang hlak a. Bei an siem ding a ni chun lo thei lovin chawl an hmang hlak bawk a. Hmangruo poimaw tak a nih ti ei hmu a. Amiruokchu hi ṭuma hin Isun a thuhril chu Pharisaihai le Saddukaihai an thuring, an thuhril, anni laka inthoka thil an hrilhai reng reng chu a ngai khawm ngaithlak lo el dingin, anni laia um loa fimkhur taka um dingin a tina chungchang thu a nih ti a hnungin an hung hriet dawk a. An bu chawi naw chungchang thu kha a lo ni lem naw, a lo ni em naw ni ti chu an hriet suok a nih. Thuthlung Lui huna chun hi chawl an lo hmang dan hi poimaw takin an lo hmang a nih ti tu khan ei hril a. Tu chen khawm hin chawl ei hmang dan hi a la poimaw khawp el, a poimaw dan la inang zing a nih. Amiruokchu Israelhai an culture ei en chun anni hin ruoiṭhe ni amanih ser le sang nipui ni an hmang ding reng renga hai hin bei chawl ṭhang lo an thaw hlak a nih ti. Exodus bung 23, bung 34-a hai hin hmu theiin a um a nih. Chawl chun entirna Bible-a hin ei hril reng reng chun chawl chun thil ṭha naw tieng pang hi entirna pek an ni hlak a. Chawlin beitlang a zawp suo angin Pharisaihai le Saddukaihai suolna chun inchuktirhai indik lovin kaizap pal a tih ti an lau leiin anni inchuktirna inthoka fimkhur dingin hi hi chawl hi hmang a nih ti ei lang hril sam nawk a. Chuong ang bawk chun suolna ei ti khawmin miin chu chu suol chu a lo thaw a, pawisa lova a thaw ni chun a lungril le a ngaituonahai a fang si ta, zawngsaktirna an zawngsaktir a, chuongchun bansan el thei ta lovin, bansan nekin inthuk deu deuvin an lut hlak angin. Vawisun ei inchukna hi hi chawl chungchang thua hin, eini khawm, einia suolna, einia ching zawngsak ei neihai hi a bik takin einia chawl angin a mi fang a ni el thei a nih. Chu chu thaw lo dingin, chu chu laka inthoka fimkhur dingin a mi inchuktir sa a nih ti hi ei hriet ding le ei ngaituo dingin ei hang dit a nih. Chang 13-a inthoka chang 23 hang lut inla. Peter-in Isu chu Krista a ni zie a puongna. Chang 13-a chun hieng hin a ziek a. Isu chu Philip Kaisari bêl a hung tlung chun a inchuktirhai kuomah, "Mihaiin Mihriem Naupa hi tu am a nih an ti a?" tiin an dawn thut a nih. Hi taka Philip Kaisari bêl ti hming hi Philip-in lal Tiberi a hriet zingna dinga ama hming chawia a siem a phuok niin an hril a. Chu lai hmuna chun Isu'n a ṭhuoihruoihai chu thil poimaw tak el an dawn a, "Mihaiin Mihriem Naupa hi tu am a nih an ti a?" tiin mi hmu dan an dawn a nih. Anni hmu dan kha la ni lovin, mihaiin an hmu dan kha an dawn a nih. Hi laia poimaw em em el chu ṭhuoitu ni ding chun mi mit hmu dan, miin an mi hmu dan le an mi ngai dan hi a lo poimaw khawp el a. Miin an mi hmu dan le an mi hril dan hi a ṭha zawng vawng chu a ni naw el thei. Eini lawm zawng vawng khawm chu a ni naw el thei. Chun an mi hmunahai an dik vawng khawm chu a ni naw el thei a nih. Mi thaw ṭhatna hmutu an um ruol ruolin, mi thaw sietna a lup hawl hmu a zawng ngat ngattu khawm an lo um ve a nih ti ruok chu ei hriet dingin poimaw a ta. Chuong inkhinahai chu mani hringnun siem ṭhatna dingin a poimaw khawp el a nih ti hi vawituk hin ei ngaituo dingin a poimaw hlein kan hriet a. A poimawna san anga inlang chu hieng hin zuk hril inla. Maniin kei kan ngai dana chun le ka lo inbuk dana chun, mi ṭha ka na, mi fel ka na, mi indik ka na, khelhai khawm ka hril ngai naw a, mi hmangaina ka hau a, mi ṭhangpui nuomna ka nei a, a ṭhangpui khawm ka ṭhangpui bawk a, kohran ka hmangai a, kohran kan voi a, tihai chu keima le keima ka lo inthlir dan, ka lo inbuk dan, point ka lo inpek dan chu a ni thei a. Nisienlakhawm, ralkanga mi lo hmutuhai ruok chun, chuong ang chun an mi lo hmu naw el thei a lo ni nih. A negative charin, a reverse zawng khan an mi lo hmu khawm thil um thei a nih. Chuleiin chun Isu Kristain ama ngai dan el ni lovin, ama chu Pathien Naupa a ni a. Pathien Naupa chu Pathien chanchin ṭha khekpuitu le tlang insampuitu a nih ti chu ama le ama khawm an hriet a. Amiruokchu mihaiin an lo hmu dan tak kha ieng am a na ti chu hriet a nuom a nih. Taka a khel lai angin chun Isu an lo hmu dan chungchang thu inchuktirhai an dawn khan an lo hmu dan char an hang hril hin, mi naran el chun Isu hi an lo hmu naw vawng a nih ti chu ei hmu a. Ama chu sum hmang a nih. Ama chu mi ṭha lo hlep ru hmang a nih. Ama chu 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 ni kha kha ni ti zawng khan a ṭha naw tieng pangin tu khawmin an ti nawh. An lo hmu dan chun inchuktirhaiin an hril dan chun, ṭhenkhatin Baptistu Johan an ti che, ṭhenkhatin zawlnei Elija an ti che, ṭhenkhat chun zawlnei Jeremia an ti che, ṭhenkhat chun zawlnei tu amanih an ti che, tiin Isu an lo hmu dan char kha inchuktirhaiin Isu kuomah an hril sawng a nih. An lo hmu dan hi a lo ṭha khawp el. Khang hun laia Israelhai Juda le kha laia rama chenghaiin an insuong hawl ṭhal. Baptistu Johan dam, chun Elija dam, Jeremia dam, zawlneihai reng reng kha an lo ngaisang ṭha lelhai kha Isu Krista nina an bil hi Isu Krista ta ding chun hi an lo ngai dan hi chanchin ṭha puonglangtu le puongsuoktu a an lo ngai ni ti chu ama khawmin a hrietna, a hriet a ni ti, a hriet ding a ni ti kha. Common sense tak khawma eini ei common sense a ding chun ei hril thei a um a. Chu chu el chau chu a dit tawk naw a. Mihai an ngai dan an dawn hnung chun an le, nangnin tu am in mi ti a, tiin Isun inchuktirhai kha an dawn phut a nih. Inchuktirhai chun thil dang dang khawm chun hohlim mei an tih. Zel din thua ding chun, ei zuipa hi a ṭha chu a ni hmel e. Annawleh ei zui pa hi mi fel tak chu a ni hmel e. Pathien thu ngaina mi le zui tlak khawm a ni hmel e, ti ang khawm chun hohlimna khawm chu nei mei an tih. Amiruokchu an hohlimna hi Bible-in a ziek naw a. Bible-in a ziek chu Peter ṭawngbau a ziek a nih. Pathien hring naupa, Krista Pathien hring naupa chu i nih, tiin a dawn a nih ti ei hmu a. Krista ei ti hi Hebrai ṭawng chun Messia ti le thuhmun a nih a. Chu chu umzie chu, a umzie tak chu ruota um tina a nih. Krista amanih, Messia amanih, Judahaiin Messia chu an lo ngai ropui a, an lo nghakla em em a, ama a hung chun rorelnahai le thil dang dang hai, reformation hung um a ta, hnamhai chun transformation hung nei an ta, chuonghai ang chun thil a hung siem ṭha ding a nih ti ngaidan le beiseina an lo nei kha a lo ni a, an inhnemna le an inthlungkhawmna a nih ti ei hmu a. An lo ngai poimaw khawp el. Krista Pathien hring naupa ti chu Isu Krista mana a um zan khan thiempu lal kuomah an va ṭhuoi a, thiempu lal chun hieng hin a lo dawn a nih. Krista Pathien hring naupa chu i ni, tiin a lo indawn a nih. Krista Pathien hring naupa ei ti chu an lo ngai poimaw khawp el. A khela zuk fe inla, Isun Simon kuoma, Simon Barjona, i hamṭha e, tisa le thisenin an hriettir che a ni si naw a, ka Pa vana miin an hriettir lem che a nih, tiin a dawn a. Hi taka hin Peter hming ei hmu a, Peter hi kona hming a lo hau khawp el. Simon tia ko khawm a ni a, Kifa ti khawmin an ko bawk a. Chun Isu ruok hin chu Barjona, Barjona tiin a ti a nih. Chu chu umzie chu Jona naupa tina a nih. Simon, Jona naupa a tina a nih. Simon chu Jona naupa a ni a, ama chu mi hamṭha tak el a nih. Mi hamṭha tak el a nih, a ti a nih. Ieng leia a ti am a na i ti chun, Krista Pathien hring naupa chu i nih, tiin a dawnna hi, answer hi a fuk em le, an dawn fuk em lei hin Isuin mi hamṭha i nih a ti a nih. Hi taka ei hmu thei chu Isu nina hi Pathien Thlarauin mi an hmu fetir amanih, an hriet fetir hma khat el chu Isu nina hi tisa le thisen hin a hmu suok zo naw a, a hril fe zo naw a, a hriet fe zo naw a nih ti ei hmu a nih. Vawisun hin Pathien chanchin ṭha, Pathien thu Sunday School inchuktuhai hin ei lungrila hin Krista Isu a nina tak hi Pathienin min hmu fetir sien la, Simon ang hin ei lungrila hawng pekin Krista Isu chu Messia a ni ti ringawt el ni lovin, Krista a ni ti ringawt ni lovin, Krista Isu Pathien, Krista Pathien hring naupa a nih ti hi a nina tak hi Thlarauin min hmu fetir sien la ti hi vawisun hin ringtuhai ei inditsak em em a nih. Chang 18-na chun a hril zawm pei a, Peter chu Isun, chun nang Peter i ni ti ka hril che. Hi lungpui chunga hin ka kohranhai rem ka ta. Mithi khawkul kawtkharhai chun chu chu ngam naw ni hai tiin Peter a nina ropui zie, Peter chan ropui a ni, a hang changna Isun chu chu chan chu a pekna ei hmu a. Hi taka hin Peter hi lang sut met inla, Peter hi Aramaic ṭawnga chun Peter ei ti hi Kifa ti a ni a. Chun Isun a ṭawngkal hmanga hin nang Peter i nih a ti hi ei inlet ding ni sien la chu eini ṭawng chun nang lung i nih ti anga inlet ding a nih. Nang lungpui i nih tiin Peter chu lungpui i nih, Peter i nih ti ni lovin nang lungpui i nih tia inlet ding ni awm tak a nih. Hi chang hi Roman Catholic hai chun an lak ursun em em a, hi chang besan hin Peter chu Isu Krista in thuneina a pek a, vanram chabi a pek a, chun ama chu iengkima, iengkima a siem, a buotsai, chu chu mawphurna a pek a ni leiin Peter chu kohranhai innghatna lungpui chu a na. Ama inthawkin kohran inthlasawng pei chu Pope-in chu chu nina, Peter nina chan chu a hung lak a, kohran innghatna a hotu tak nina chu Pope chunga innghat a nih tiin hi hi chang hi besanin Pope chu iengkima iengkim kohranhai po po ṭhuoitu hotu lu nina neiin an hril a nih. Amiruokchu hi ngaidan hi Catholic ni lohai, Protestant hai chun nasa takin an kal a, a ring khawm an ring naw bawk a nih. An hril dan chun lungpui Isun a i ti hi Catholic hai chun anni tieng panga, anni ṭang hmasiel zawngin an hril a nih tiin an hril ve a. Hi lungpui a hril tak hi, Isun a hril tak hi, Peter kha ni lovin, ama Isu Krista, ama le ama an tina a nih. Ama chun kohran hung ngir suok a ta, chu chu kohran chu a tina a nih tiin an hril a, hi takin hril dan chi a lo um a, a dang dang khawm a um a. Hril dan nawka chun Peter hming umzie chu lungpui tina a ni ngei a. Amiruokchu kohran innghatna lungpui ruok el chu Pathien a nih. Pathien a ni a, chu chu chunga chun kohran an nghat a nih. Chu zing lai chun chu chu kohran chu, tirkohai kha kohran innghatna an lo ni ve a nih ti hi hril dan a dang a ni nawk a nih. Vawisuna ei hril ding tak el, ei hril nuom dan tak chun kohran ei ti hi mihriema inthawka innghat ni lovin, Krista Isu chu a foundation niin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim chun chu chu kohran chu an siem a, anni a inṭanin, anni a innghatin, chu kohran chu foundation lien takin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlima chun kohran chu a um a nih, an phun a nih ti hi vawituk ei hang hril nuom dan a nih. Isun iem a hril lai ti chun, hi lungpui chungin ka kohranhai rem ka ta, a ti a. Hi taka kohran thumal ei hmang hi Greek hai chun chi hniin an lo ṭhe a, ekklesia an ti a. Ekklesia ei ti chu, chu chu eini haiin kohran, ama chu ICI a nih, ama chu EFCI kohran a nih, ama chu EIC kohran a nih, ama chu RPC kohran a nih, ama chu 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 kohran kha kohran a nih tiin kohran ei ṭhe ang hi ni lovin, Isun hi taka ekklesia ti Greek haiin an lo hmang a um dan taka chu, ko suok, ko hrang, sie hrang, hre hrang ti hai hi chu ang chun an lo hmang a nih ti hi ei inchuk, ei hang hriet dingin dit a um a nih. Ko suok ei ti am a nih. Annawleh a hril umzie tak chu kohran chu sie hrang am a nih. Mi tam tak umkhawmna inthawka lak suok a, hmun hrana sie. Chun a ni naw tawp khawmin thil tam tak el sie khawmna laia a ṭha bik lak suok a, sie a hrana sie ei ti hai ang kha a lo ni ding a nih. Ek ei ti le kaleo ei ti hi a umzie tak el kohran hung suokna chu ko suok am a nih, sie hrang tina a nih ti hi vawituk hin ei inchuk ding le ei hang hriet dingin dit a um em em a nih. Chu kohran chu khawvela inthawka ko suok am a nih, sie hrang am a nih, sie tum am a nih tina a nih. Isu le umkawp ding, intlawn ding, inpawl ding, cheng hmun khat ding, anni kha chauha um ding ni lovin, Isu le anni ṭhuoitu Isu le chun an umkawm ding a nih, an cheng hmun khat ding a nih tina ang tluk a nih. Chu kohran chu a ropui em em a, mithi khaw kul kawtkharhaiin chu chu an ngam naw ding a nih tiin a hril hiel a nih. Chu chu kohran chu a lo ropui ding zie le thilthawtheina a nei dan le ropui taka la lo nina chu mithi khaw kul kawtkharhai khawmin an ngam naw ding, hawng theitu ding chu chu kohran chu a nih ti hi vawitukin kohranhaiin ei inhriet poimaw em em dingin ka ring a. Hi thuah hin ngaidan, hril dan chi hni chau zuk tarlang inla. Isu Kristan kohran an din chu a ditin do ding zie a hrilna a nih a. Setan khawmin a thei tawkin beiin thei tawka sukse dingin thaw sien la khawm a suksiet zo naw ding zie a hrilna a nih. Thil dang dang hmangruo dang dang a hmangin kohran ieng amani hai, iemani chu a sukhliem thei ni sien la khawm kohran ei ti tak pa hi suksiet zo ruol lovin an ṭhang deu deu ding a, lien deu deu ding a nih ti hi. Tin laia kohran hmasahai hung ṭan hlim laia inthok khan ei en chun hmu thei a nih. Nasa takin an lo sukrim si a, Rom hai khawmin sukchimit an lo tum a, ana chu sukchim hnekin lien deu deu, lien deu deu vawisun chen hin nang le kei khawm chu chu kohran lai ṭhang ve ei ni ti ei lo inhriet ta a nih. A pahnina chun, hril dana chun, tin lai chun khawpui an siem a, an siem huna chun khawpui chu ralhaiin an hung do a, an hung lut a, an hung hnel nawna dingin khawpui chu detin do takin kulin an inhawl hlak a. Chu chu kula an inhawl chu kul a lutna ding kul kawtkhar ringum takin an siem a. Chu chu kul kawtkhar chu mi pakhat pahni a la hawng thei ruol ding a ni lovin, mi tam takin a mit sipai hrat haiin an thei tawkin an thaw a, an hawng thei ding chau angin kawtkhar rik tak el a, detin do takin an lo siem hlak. Chu chu ang ang chu a nih. Amiruokchu chuong ang detin do takin siem hai sien la khawm, Isun kohran an din ding takin chu, an din pa hin chu ieng anga ropui siem hai sien la khawm hne ban a ni ding a nih a ti chu a hril nuom a nih. Thinain mi a lo sawr hlum khawm ni sien la, thlan sunga mi lo um ta sien la khawm, chu chu hne kohran Krista Isun ama ta dinga a ko suok ta hai chu thlan sunga inthokin thovin tu el khawmin thina chun a chel sawng naw ding a nih ti a hril nuomna in hi lai hin mithi khawkul kawtkhar hai chun ngam naw ding chungchang thu hang hril a nih. Chang 19-na hang lut nawk inla, vanram chabi peng ka ti che, hnuoia i phur chu vana khawm phur ning a ta, tiin ei hmu a nih. Chabi ei tina hin thuneina a kawk a, chabi ei tina hin iengkim chabi chun a thaw ding tak el sin a thaw thei a nih. Tun gari khala, gari khala ni chun chabi i chawi naw chun ieng angin driver thiem ni la khawm, driving lo thiem la khawm, chabi i chawi si naw chun i gari chu intik lai khawmin a phak ding chin phak ngai naw ni a, hring thei bawk naw ni. Peter kuoma chun vanram chabi peng ka ti che a ti nih. Chu chu mawphurna chu nasa takin an sang a nih ti hi ei hmu a. Hril dana chun hi vanram chabi ei pek hi Peter kuoma chau pek a ni naw a, inchuktirhai kuoma khawm pek a ni sa a nih tiin an lo hril hlak a nih. Chun annihai kha, inchuktirhai kha, vanram chabi kawltu an lo nina chu an thil hril hrilhai kha hril a lo ni a. Chun aw an tihai chu aw a ni a. Damna pe dinga an tihai, dam dinga an tihai kuoma chun sukdamna rawngbawlhai chen khawm, an hlimhai chen khawm mi an lo dam pha hlak a nih tihai chu vawituk hin rengin hrilfie zo naw inla khawm ka hang hril nuom dan chu a nih. Chang 21-na le a inthoka chang 20-na, 23-na sung hi thupui palina hang ṭhe ngei ta. Isu a thina le a hung nawk ding a hril nawkna ti hi. A hma khan inchuktirhai kuoma chun thil tam tak el chu a lo hrilpui ta a, a lo inpawlpui ta a. A ninahai khawm chu an hriet thei ding tawkin an pawlpui ta a, a hrilfie zo ta niin. Hi hi changa hin chu thu danglam tak el Isun inchuktirhai kuoma chun a hril ta a nih. Annin an lo beisei dan chu a hma chun Isu chu mi ropui a ni a, Messia chu mi ropui, lal ropui hung ning a ta. Chuong ang khang chun a hung ning a tih, tiin Isu kuoma chun an va fe a. Ninahai dam, chan ṭhahai dam, an va hni hel a ni kha. Ana chu Isun tuta a hril dan le hin a lo inang naw ding zie anni khawm an insuikir ni sien la chu. an lo sui kir a ni chun, inzak um rak khawp le rinum ti rak khawp dingin an um a nih ti hi lai hin Isu ṭawngbau a inthawkin ei zuk hmu thei a nih. Fel takin a chanchin a hril ta a, a chanchin a hrilhai chu a hmabaka Isun thil hung tlung dinghai chu Jerusalem-a a fe ding zie dam, upahai, thiempu lalhai, dan inchuktirtuhai le a inthawka thil tam tak el a tuor ding zie chungchang thu dam, sukhluma a um ding zie chungchang thu dam, amiruokchu sukhlum um sien la khawm, ni thum hnunga chun a tho nawk ding a nih ti chungchang thu inchuktirhai hril ta a nih. A hman lo beisei dan le khan chu an hlau khawp el, an tla rawng rawng a nih ti thei dingin a um a nih. Pathien thutiem a ni leiin chuonghai po po chu a chunga hung tlung ding a nih ti chu Isun a hril a nih. Chang 22-na, 23-na chun hang lut nawk pei ta. Peter chun chu chu Isun a hril chu a lo hriet a, a lungril mihriemna suokin, mihriem ṭawnga ṭawngin, a hmangaina rawl an saw a nih. Lalpa Pathienin lunginsiet raw se che, tiin, chuong ang em chu i chunga tlung naw raw se, tiin a lo va thlamuong tum a nih. Amiruokchu Peter hin mihriem ngainatna leiin Isu Krista chu mihriem ngainatnain, a chunga thil tlung naw sien la ti a nuom thu a hril a. Nisienlakhawm hi taka Isun a tuor dinghai chu Pathien program a nih a, Pathienin a remruot sa diem ama chun a zui el ding a nih ti chu Isun a hril a nih, pehel zawngin hril lovin. Chu laia chun Pathien remruot chu mihriemin amanih ieng thil khawmin ni sien la, mihriem remruot chu, Pathien remruot chu a kaltu reng reng el chu Pathien theida zawng hriltu an nih a, Pathien do zawng a khawsa an nih ti hi Isun a hriet lei hin Peter chun ngaina hle sien la khawm, a ngainatna chu mihriem ngainatna a nih a. Pathienin Isu Krista chu mihai kuta tuor a ta, sukrim sing an ta, thing a ta, amiruokchu a tho nawk ding a nih tihai a hril chu mihriemna a phur lovin, Pathien thil a nih ti chu Peter hai khawmin an lo hriet naw chu ni ngei ding a nih ti chu an thil hrilna inthawkin ei ring thei a nih. Chuleiin chun Isun, "Setan, ka hnunga fe rawh," a ti tawl a nih ti hi ei hmu a. Chu chu Setan a tina chu Pathien thil, Pathien remruotna kaltua ruotin Peter chu Setan a ti a nih. Pathien remruotna kaltuhai reng reng chu Setan thilthaw a nih ti hi vawitukin ei inchuktirna palina chun ei hang inchuk nuom a. Le a tawpna tak, inchuk lai pangana, chang 24 a inthawka chang 28 hi hang en nawk ei ta. Mani le mani intheinghil dinga kona a nih. Chang 24-a chun Isun a inchuktirhai kuoma, "Tukhawmin mi zui a nuom chun mani inhnawlin a cross putin mi zui raw se," a ti a. A hmaa mi a hril le khan a subject chu an ang ta naw khawp el. Isu zuitu dinghai qualification hi lai hin Isun ama ngeiin a i set, ama ngeiin a i siem chu a hril suok a nih. Chu chu taka a i hril suok chu Isu zuitu dinghai chun tukhawm mani inhnawlin, mani inhnawl mi ni ding a nih. A pahnina chun nitina cross puta zuitu ding a nih. Chu chuhai chu Isu zuitu dinghai qualification a i siemhai chu an nih. Hi laia hin mani inhnawl hi, mani inhnawl a, kei le kei ka taksa khawm ienga khawm ka ngai le tia, mani le mani taksa ienga khawm ngai loa insukrim si a, insukna ding tieng a kawk naw nih ti hi ei hriet dingin, ei hriet hmasak dingin nuom a um a. A hril nuom tak el chu, mani hmakhuo nekin Pathien ram hmakhuo ngaina lem amanih, ngaisang lem amanih, ngai ropui lem hi mani inhnawlna a nih tiin vawituk hin ei hang ziek nuom a nih, ei hang hril nuom a nih. Bible commentary ziektu Matthew Henry chun hieng hin a hril a, mi tukhawm Isu hnungzui ni a nuom a ni chun, a thaw hmasak tak ding le Isu hnungzuitu ka nih a ti hma admission a thawna ding hmun chu mani inhnawlna sikula admission a thaw phawt ding a nih, a ti a nih. Chu chu umzie chu mani inhnawlna, mani lien taka insie a, Pathien ram iengkhawm ngai lo hai, tieng pang chu, chuong mihai chu Pathien ram Isu zui thei ding nina degree-a hin hi lai hin an chuong phak ve naw hrim hrim a nih ti hi ei lo hriet dingin a poimaw awm khawp el. William Barclay chun hieng hin a lo hril ve a, chi thumin a lo hril a. Mani inhnawl ei ti chu ei ngaituona hi, ei ngaituona le ei nuom em em hai chu a lo um chang khawmin chuonghai chu hnawl a, Pathien ta dinga inpekna hi a nih tiin hril a. A hril nawk peina chun ei chanvona ding thil a lo um a, ei hisapnahai po po chu pei thlain Pathien dit dan sie chunghnung lemin chu chu anga inpek lutna chu a nih a ti bawk a. A pathumna hril chun ei nuom dan ang anga kal chawi dinga ei insiem laiin chuonghai po po chu thaisiein, cancel-in, Pathien dit dan zuia hringnun kal chawi lem dinga ei inletna chu, ei kirna chu ama hnungzuina a nih tiin a lo hril a nih. Vawituk hin, hi taka ei hril nuom chu, Pathien dit dan zuia mihriemin ringtuhaiin hringnun kal chawi lem dinga ei insiem zing lai hin Pathien dit dan zuia ei hring theina ding chun mani hringnun inhnawltuhai chau chu Pathien le inchalrem thei an nia, Pathien le inrem hlak mi an ni zing chau a nih ti hi ei hriet dingin poimaw awm khawpin an lang a nih. A pahnina chun cross put ti a ti a. Mathai zieka chun a cross putin mi zui raw se a ti a. Luka chun nitin a cross putin mi zui raw se a ti bawk a. Isu hnungzuitu inti ringtuhai hi mi tu el khawm mani sakin cross ei nei a nih. Cross ei nei a, ei cross ei ti hi Isu cross ni loin mani cross ei ti hi a dang seng mei a tih. Entirna dingin, ei hriet thiem thei zawng dingin, football inkhel ding ei ni a. Football inkhel ding amanih, cricket inkhel ding amanih ei lo ni a. Midanghai le inel ding dam ei lo ni chun coach ei nei a, inchuktirtu an um hlak a. Inchuktirtuin um dan ding, thaw dan ding, tlan dan ding, inṭhung dan ding, annawleh kut fe dan ding, ke fe dan ding, lu sukchang dan ding, iengkim a hrilhai po po kha coach-in an chuktirhai chu, inkhel mihai chun lo thei lova an zui ding le an ngai poimaw ding a ni nih. Vawituka ei hril nuom dan chu inkhel miin coach an nei a, coach-in a ti dan dana a ti ang tara thil a um an zui chun hnena an chang hlak ang hin, an zui naw chun hnena an chang ngai naw angin, vawisun hin ringtuhai hi ei coach ropui tak, ei coach chu Isu Krista a nih ti hi ei ngaituo ding, ei ngai poimaw dingin a ṭul khawp el. Isun a ti dan a ni am? Isun a dit dan a ni am? Isu Kristain hi hi a thaw nuom dim? Isu Kristain hi hi a hril nuom dim? Isu Krista a ti dan a ni dim ti hi vawisun hin ei coach Isu Krista hi iengtik lai khawmin ei chang ding, ei chang chavei tinrenga, ei hril dinghai le ei thaw ding tinrenga hai hin, ei indon zing hi Lalpa dit dan a ni am? Aw, hi hi chu ti hlak hi, ti zing hlak mi ni inla ti nuom um khawp el. Hieng ang hin zuk hril sa inla, miin, mihriema hin thisena kop tlat ei um a. I nuom dan le ka nuom dan inang naw ni a, i ching dan le ka thil chinghai khawm inang naw ni. I chang danhai le i hawiher danhai chu kei ang khawm ni chuong naw ni. Chuonghai po po chu thil dang dang lo ei hril seng nawh. Chuonghai chu mihriemin a um seng a nih. Chuonghai po po chu Isu ei zuina dinga hin mi daltu, ei ṭhangmaw bawk dam an chang nuom khawp el a nih. Mi sukhrat nawtu khawm an chang nuom, mi sukhlumtu khawm an chang nuom. Chuonghai chu vawisun hin chuonghai po po hnawlin Lalpa dit dan, i Krista Isu dit dan, a ti dan, a lo ni naw ni chuonghai po po chu hnawl ngam dingin ei lo nuom ta sa, ei lo inpawlpui ta sa, ei inpawl nelpui ta sa, ei dit ta sa, a mi hriet ta sa, ei chang chawi ta em em hai khawm ni sien la. Cross, Isu ei zuina kawnga chun, chu chu eini ta ding ei cross poimaw tak a ni tin, chu chu cross puta Isu Krista hi zui ding ei nih ti hi vawituk hin a thar takin ei inngaituo nawn nawk dingin ka hang dit em em a. Chu chu cross ei ti tak el chu Isu Krista entirna dingin, Isu Krista khawmin cross a put a, chu chu ama innghatna dingin, a lungnghatna dingin a put a nih. A put a, harsa ti a, amiruokchu a put pei a put pei a tlukpuia chauin a tlu a ti hai khawm hla nei sak hlak a ni kha. Chu chu cross chu Calvary tlanga an hang put kai a, a hang inthlun a. Chutaka chun ama a lu innghatna ding ngei ngei cross chu aman a phur a, a put a. Chu chun a lu an nghat a, a thi ta a. Chuong chun vawisun hin eini khawm ei cross ei ti hi, mi tam takin ei cross inang naw sien la khawm, cross ei putna hin harsa takin mihaiin an mi putpui ding ni loin, mani cross chu mani a put ding a nih. Amiruokchu mani a put a, a cross i el kha ni loin, chutaka inthok chun mi tam takin damna an hung chang theina dingin Krista Isu'n cross a put a, mi tam tak ta dinga damna kawt a hawng a, a siem ang hin, vawituk hin nang le kei nina i cross amanih harsa i ti tak hai kha, i bansan hai, i maksan hai, i thaw nuom tawm tawm hai khawm thaw lova, Lalpa hnung i zuina, Lalpa rama rawng i bawlna, chuonghai po po chu mihaiin an hmu pha chun mihai ta ding hun damna an tlung ding a nih ti hi. Cross nei lo ringtu reng reng el, ringtu tlungtlam, ringtu hnena chang an um ngai naw reng reng a nih. Cross, mani cross put pei lova ringtu tlungtlam um, hlasak thiem hlur ringawt kha umzie iengkhawm a um naw ringawt, a um naw nih. Amiruokchu nitina mani cross puta, mani cross ei ti tak chun nitina thina, cross-a thina. Chuong nei mihai chun testimony, an testimony hai chu mi ta dingin damna an tlung a, mi ta dingin hringna thar, siemtharna thar a tlung hlak a nih ti vawituk hin a thar takin ei ngaituo thar dingin ka hei dit a. Chang 25-na zuk fe inla, hril ding a tam khawp el. Tukhawm a hringna humhim nuom taphawt chun chan a tih. Tukhawm kei a leia hringna chan taphawt chun humhim a tih, tiin a hril a nih. Chang 24-na kha a hril zawm peina a nih. Hi changhai hin mani inhnawlna le Krista leia tuortuhai an chan ding chungchang thu a hrilna a nih. Thina le hringna, sie le ṭha, malsawmna le ṭawngsie, hi taka hin hrilsain a um an ti a. Tu el khawm hin khawvela hringna, suol dit zawng thaw zinga, hringna humhim nuam taphawt chun an chan ding a nih, tiin. Amiruokchu Krista leia hringna chan ngamtuhai taphawt le chantuhai chun an chang ding a nih. Hringna sanhimin a um ding a nih ti lai hin a hang hrilna a nih a. Hi chang hi a ngel ang an takin hang hril ding ni inla chu hieng hin, Isu inphatin chanchin ṭha hnawlin hi khawvela a mamaw po po nei sien la khawm, chatuon hringna ruok chu a chan ding a nih. Chuong anga, amiruokchu Isu zuia chanchin ṭha leia hringna chantu ruok chu chatuonin hringna a hring ding a nih, chatuon hringna a chang ding a nih, tiin a ngei lang nganin inlet ding nen la chu ti thei ning a tih. Hi hin Isu leia hringna chantuhai chau ni lovin, Isu an ringna leia, Isu an hmangaina leia, an hringna khom thlak hla lova, an hringna thapa, Isu cross puta zuituhai khom chatuon hringna an chang ding a nih, a ti a nih. Chang 26-na khan hang lut ei ta. Chang 26-na hi, mi'n khawvel pum nei sien la, a hringna chan si sien la, ieng am, a ta dingin ieng am ṭhahnem a ta. Annawleh mi'n a hringna sikin ieng am peng a ta, ti hi Delhi version-a chun mi'n a hringna le inthleng dingin ieng am a pek thei a, tiin a lo hril a, a lo ziek a nih. Hi chungchang thu hin sei tak hril ding umin an lang naw a. A hril nuom tak el chu, khawvela hlu tak el chu hringna a nih. Chu chu hringna chu mi'n khawvel hi a pumin nei sien la khom, a hringna chan si si chun, a thil nei chu ienga diem an leh, chu chu neka ropui lem chu a hringna hi a nih, ti angin ti thei a nih. Chuleiin chun hi hi thu hi hringna hlutzie, hringna poimawzie, hringna inthlengpui ding thil iengkhom ama aia a buk ding a um naw nih, ti hi a bukpui ding um naw ti a zuk hrilna a nih. Chang 27-na en chun Mihriem Naupa hi a vantirkohai le a ropuina inthawmin a hung ding a ni si a. Chu pha chun mitin an thilthaw ang peiin a thung seng ding, a thung seng a tih, ti thu hi vawituk poimaw ka ti em em a. Ama ringum taka Isu'n inchuktirhai, ama ringum taka zuituhai chu an dam laia an thilthawhai chu a thlawn a la naw ding a nih. A thlawn ni naw ni a, an thilthaw ang peiin a la sem ve ding a nih, ti hi vawituk hin detail takin hril hman naw inla khom, ka hang hril nuom chu hi hi mi ṭhenkhat chun ei dam laia Pathien ram ta dinga ei thawhai, sum le pai ei pekhai, tha le zung ei seng tahai, le ei inrimna zozaihai hi hmu ding um chuong lo, hmu kir ding khom um lo, ei lo ti hlak a, a titu khom tam tak el, nangni khom in hring in tih. Amiruokchu vawituk hin ei en hi taka, ei Bible hin ei en chun, chu pha chun mitin an thilthaw ang peiin thung a tih, thung seng a tih, a ti nih. An thilthaw ang sengin a pek ding ni lovin, an thilthaw ang seng a thung ding a nih, ti hi. Mi sum an puktir a, mi sum an puktir chun, a sum le a sum chu an pek kir nawk ang hin, vawisuna Pathien ram ta dinga ei inrimna dam, Pathien ram ta dinga ei thawna dam, Pathien ram ta dinga ṭam sawla ei thawnahai le ei inrimnahai, sum le pai ei peknahai, iengkim el hi vawituka ei subject-a a mi inchuktir nuom chu Pathienin, Isu Kristain a vantirkohai le Pa ropuinain inthawmin a hung pha chun, chu chu ni chun a la thung kir ding che a nih. A mi la thung kir ding a nih. Ka pek ta, ka thaw rawn ta de aw, ka va nghawk ta de. Thawlawm dawl zing zing. Annawleh thawlawm thaw zing zing. Annawleh chuong kha ngei ti hril chir ei nei chang khom a um hlak a nih. Amiruokchu vawituka ei inchuk dinga poimaw em em el chu, i thawhai po po kha i thaw tlawm an le, Isu Pathienin a thung kir ding che tlawm a ta, i thaw rawn a ni ruok chun, chuonghai po po chu pakhat khom el bat nei lovin Pathienin a la thung kir ding che a nih. A pek ding che a ni naw, a thung kir ding che a nih, ti hi Bible-in ei hmu a nih. Chuleiin chun, ei sin Pathiena ei kuthai sukhrat ei tiu. Lalpa ta dingin thei tawkin ei pek ding a nih. Lalpa ta dingin thei tawkin a ram sukchangkangna ding le sukropuina dingin ei kuthai sukhrat zo lei tiu ti chu ei hang hril nuom a. A chang tawpna taka chun, ti tak zetin ka hril cheu hi, hi laia hi taka ngir ṭhen hi Mihriem Naupa rama an hung an hmu hma khat chun thina intem tawp lo ding an um a ti a, ti thu ei hmu a. Hi lai hin Isun a thuhril hi a hun ei ngaituo ṭul a, a hmun ei ngaituo ṭul a, a hril tum khom ei ngaituo a ṭul bawk a nih ti hi bi chieng dingin a ṭul khawp el. Isu bul laia um inchuktir ṭhenkhathai chu a hung nawk hma khat chu thina intem lo ding an um ti hrilfietu ṭhenkhatin an hril dan zuk en inla. A pakhatna chun hieng hin an hril a nih a. Hi thu hi a hril a inthokin ni ruk hnunga Isu le inchuktirhai chu tlanga an hang fe khan an hmelhai hung danglam a, Isu chu anni lai chun a hung inlar a nih tiin, chu chu thina tuok lo ding an um a nih a tina tak pa hi. Vawisun anga ei ti a ni chun, annawleh hi hi ziek huna ei lo hril ni chun, inchuktirhai kha Isu anni lai khan a um ta naw a, a lo fe ta a, a la hung sie naw a, chu chu kara chun inchuktirhai chu mi tam tak el ama hming leiin martar lo chang tahai dam an lo um ta a nih a, an rengin martar an chang a nih ti hiel khawp a ni kha. Chuonghai chu a lo ni ni sien la chu, hi taka hi changa mi hi an mil thei naw ding a na. Amiruokchu tuta ei ti ang khan Pathienin, Isun taka hin hi hi chanchin ṭha ei ziekna hin a ziek nuom dan le a hril nuom dan a hun le a hmun hi ei ngaituo a poimaw ei tina san chu. A pahnina an hril nawk chun Pentecost ni khan Isu Krista chu Thlarau Thienghlimin, Thlarau Thienghlimin anni lai chun a hung ṭhang ve a. Inchuktirhai khawm chu lai chun an um a nih, thina tuoktu khawm an la um naw a. Anni laia mi ngir ṭhenkhat el chau ni lovin an rengin Isu Krista anni laia hung an hmu a nih, an hriet a nih ti chu, hi lai chang 28-na hi thina intem tawp lo ding an um a nih a tina hi sukfiena niin an lo hril a nih. Awle, vawituk Sunday School a tawp chena ngaia mi ṭhungpuituhai in kuoma lawmthu ka hril a. Pathienin remchang a ti a, ṭha hun thar mi la pek nawk a ni chun, ṭhahnemngai taka biekin ei inkhawm thei naw sung hi online service mi lo ngaipui zie ding le mi lo inṭhungpui a, Sunday School attendance mi lo thaw pek zing dingin vawitukin ka ditsakna kan hlan cheu a, Pathienin in rengin umpuiin Pathien ni hmangin hawi tiin in rengin chibai ka buk cheu a nih.